Añára Rohingya koumottú rasta asé de diyan. Ekkán óiye de borbadi rasta, ar ekkán óiye de kamiyabi rasta. Borbadi rasta zailé borbadi rastat foóñsibo. Zeén góttu neiliyóre añçiyóre monzilot mari zikká zor ikká foóñsiba. Yíayo koum tíyat asé ze zikká borbadi rasta loiyóre mumikká añçile beggín borbadit zaibogói. Ettefaki rasta, bálai rasta, sulukor rasta, kamiyabi rasta zailé beggín oneggán suluk ói zaiboi, oneggán beggín ettefak ói zaiboi. Toi hísafe beggínottú ettefak edde giya óile, suluk óile, toi baade ki ódde? Kamiyabi rasta yían kúledde, yíanor mazé añçile ziyán dóijjo beggíne yíanor mazé foóñsiba. Koumor ham ín de asé, bridge banattóró manúic beci lage, koum tíya bana fore. Zeén niki uggúa bridge banaite manúic hodún lage, gura mikká sai bridge. Ekkán building lagito hodún lage. Endilla uggúa koumor azadi lagito koum tíyattú material boni zagói fore. Koum tíyattú de asé, zeén niki foundation óiti giyé óiti beggíla mazé koum tíyattú salor mazé óiti beggíla koum tíya agagura. Zar suantattú dóri, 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 dóri tai gora foribo. Decór bútore ham gore de maincé, ítara hókumotoré tiya de no ni foti decór mazé. Noóile hókumot keéngorí solibo? Rasta gára keéngorí banaibo? Eni tiya de no ni? Toi yíayo foti uggúa koumottú de asé hójja no diya foribo, matamati no diya foribo. Matamati, ezon ezonor tohomot laga, beggíla hosúri diya, beggíla bon gorí fela foribo. Ar honíkkare honíkkattú no mara foribo. Kemor mazé zulum no gora foribo honó maincóre, honó pablikore, héndilla Arkanor mazé óiti Rohingyare. Honó uggúa Rohingyare zulum no gora foribo. Honó uggúa Rohingyare bola zuri honó kessú ekkán no gora ba foribo. Bola zuri gora ba yián honó ekkán jinis mari yián bála no. Yián ekkán zulumor bútottu. Otóba militarir mazé cámil gora forer, izzotor sáte, adoror sáte, muhábbotor elan loiyóre, decór bútore óiti baáre óiti, ar tolob hodún asé de. Ítara tolob hodún, tarár giya ki, tarár mori zaile family-re hone solaibo, ín beggín de asé, uggúa military jamatottú gora fore beggínottú. Kiyólla ín koumottú gora fore de, koumottú zimma lowa fore. Ótolla koum tíyaye zeddún faro eddún ze zikkáttu tiya di faro tiya diba, zikkáttu abas di faro koumolla sulukilla ar koumor hamor mazé suluki óite saile ki fotín ki suluk ói zagói, suluk ói zagói. Decór mazé ki soler, Moge ki gorér, Borma military ki gorér, inore onora de asé tuli dóro. Inore onora bisaror mazé ano, duniyar muntu ano. Decór bútore hámaka ba dec bidecóttu yó modot laibo, asé de decór bútore zetará military asé, decór baáre zetará niki Bangladecór mazé asé, beggínottú ki gora foribo, rasta bana foribo, suluk ówa foribo. Hane han milai ham gora foribo Rohingyattu. Ehón duniyar lare tin lombor thaim. Age duniyar lare dui lombor solle diba, 1942-or mazé beca beci boddo uggúa fosad óiye. Endilla tin lombor, ibá tin lombor no soler de háñsa bazi, bazi aiccé. Uçé Yuropor mazé beci doro soler. Ikká Filistin loi, Israel loi, mabala iyanor mazé guñça Arab dola beggín ikká bazi giyé goi. Uçé Yurop bazi giyé goi. Eçé Asia de asé tarar, kene Cine larer, kene de asé Amerika ai ikká gorer. Mabala endilla soler. Kene North Korea missile mari dahar. Te hétolla Rohingya koumor hálot, e hálotor mazé hondilla gorí basi faribó de. Yián falassa átottú nizor koume nizor koumor zimma nize beggíne lo. Suluki óiyoró. Hálome hobose ba hár ek kisum mazé, decór mazé, militarismor mazé, sára dhagottu suluk ó. Decór mazé asé de hín, 17 wan townor mazé, 18 wan townor mazé Rohingya asé Arkanot. Toi ítara beggínor hálot keén óibo? Ar entú de asé Bangladecór bordaror ikká tú dóra ekkore mane mumikká. Inore keéngorí hifazot gorí faribó? Meyuk Raing. Toi inor mazé suluk ói zongói behétor. Koumottú hámaka ekkán, beggínottú boiyóre hámaka inore faisala gorón sa. Zetará niki inor mazé asé, ham gorér, militarir mazé gorér, de asé activismor mazé gorér, beggínottú uggúa boi mocora gorón sa. Ar activist zedún asé, beggín de asé, ódode activist ham goríbo, military military ham goríbo, zar ham tete goríbo, ekkán koumi mocora hísafe beggíne mocora gorí óro mozbut military banai fare fán, koum azad ói fare fán zulumottu. De asé beggínor uggúa sulluk gorón sa, beggínottu uggúa sulluk olla tíya on sa. Ar military hodin inottu military, military changing tarattu bála ói fore. Toi hísafe bála óiyore añárar Rohingya koumor fuain mozbut gorí félaibolla, Rohingya dóro gorí félaibolla. Bormar military mazé goler de hinde goler ítara gari solai cíkibo, bodila cíkibolla ekkán moka óiye. Eçé ói cíkok. Montor de asé mozbut ówa foribo, dóro ówa foribo. Aró mal laibo, átiyar laibo. Duniyattu no faile Bormar military ttu loi fera foribo. Thaimor ore, woktor ore. De asé ziyántu for lage de hín, híntu loi fela foribo. Ze gasottu gula for, hono mikká hana nai. Gas íbattu gula hái fare de, gula íba loi ore hái fera foribo. Zodi ki de asé gas íbar painjing hoçé faiba Arkanor mazé. Beggín mura, mura, mura ready ói zargói, beggínottu góttu neli zagói forer. Mane, ei hísafe gula hó, mas dóri hái faror. Zeçé niki painjing nai de, maincór bíçat no eriya. Te etolla báiyain murubbiyain, suluk, ettefaki, beci anon zorurot asé. Héndilla átiyar zorurot. En háibolla zorurot óiye, yó átiyar zentu fo, héntu lono foribo né. Há, ziyántu fo, fucak fina hondilla, protection hondilla, muúntu protection asé né? Fisóttu honó ekkán gaar mazé protection diya asé né? Protectionor hor asé né? Beggílattu átiyar borabor asé né? Denne, hodún manúic loiyé, aró lowa foribo, endilla guri guri óro aró añárattu átiyar lager buli hoi hoi, onoráttu indinor mazé mozbut ói zagói foribo. Onoráttu age de asé tíya zagói foribo, age nizor thonottu, nizor thonor címar bar kúli loi zagói foribo. Añárar Mondu Busidong, Rasidong, eddúr foijjonto ai fara foribo age, fola sator mazé untu Bangladecor címattu dóra, ekkuar mazé de asé, loi loi óre ai zagói foribo. Endilla bade na ekka zai fariba, bade na onno hemika hemika kela duro dua, Bangladecor bordaror héntu címa, címa híyantu dóri aili. Te zenantu zenantu te ekku héntu zodi ki dóri ai no faille, yala kongori asé de hín basaiba. Nizor farar bútore boi táile musibot hoijja hín farar mazé ai óibolla, tóile nizor farar manúic moribo, nizor farar mazé asé de januar luksan óibo. Nizor farar mazé banai de rasta nasta zin banai rasta tasta ekka ekka, hín luksan óibo. Nizor thonor mazé goribolla boi táile nizor thonor mazé óibo. Te etolla de asé nizor thonottu aró dure zagói foribo, címa thili óre zagói foribo, sólibolla. Endilla de asé ekkán fara sólti, sarigán fara dhagottu sóla fori. Ekkán thon sólti, sarigán thon dhagottu hañsa kinara asé de inoré sóla fori. Uggúa fori, ettefak fori. Noile de asé mare di, hoijja ói zagói di. Héndilla ekkán decottu sarigán dec loi óre mila fori. De asé sara hañsattu. No mile de ói gile, héntu honó tinnó ducmon ói giyé de ói gile bári ói zagói. Uggúa ói de ói gile ar tinnó no tákile híya yó muckil ói zagói. Te etolla hálot de asé héndilla, sóluki rasta nizor koumottu cúru gorí duniyar torof za foribo. Arkanor zominottu zin zomin ókkol de asé connect goijja asé, region iyanor mazé ekkán loi ekkán loi bazaiya dec ókkol asé, state asé, PNA asé. Añárattu de asé beggín loi negotiate gorí hotá hoi soli zai fara foribo mumikka. Hátolla cúruttu dóra héndilla gorí óro Rohingya koumore zeén niki fottí koum militarily Arkanor mazé, Bormar mazé agagura beggíla tíya giyé goi. Héen añárar koumottú hók asé. Yíanor mazé tará añárar koum tíyaiyé. Na sulluk noóiyoró, sulluk óiyoró. Nizor koume zetarán tíya garai fare, duk tíya garai. Demak gorí estemal gorí duniyattú loi faille duniyattú lon, duniyattú loi no faror Borma military denne giyé héntu age loiyoró, age de asé zendilla fare héndilla mozbut ói zagói. Ar R2P yíanolla fottí din fottí októr mazé demand gorír. Onorá yó demand goríba fottí októr mazé, fottí thaimor mazé. Hár ek zagar mazé. Ar duniyar muúntu tuli dóro. Kiyólla añáráre zenan niki ekkán duniyar torfóttu insáf asé híyan sole fán. Duniyaye deké fán. Ar duniyar torfóttu de asé añárálla ódode. Mumikká honó ekkán báfa foredde yíanor mazé yó taráttu iín taráttu añárar zimmadari asé de yían taráttu úñc táke fán, Behúñc óiyore bana Yurop edde Middle East or mazé Filistinor mamelar mazé ikká kes ó ikká loi giyé, beggín ikká, foicá ó ikká, thiañ ó ikká, demak ó ikká. Beggínor kélan zar zar bíçar mazé óiye duwa. Añárar yián dur ói giyé Arkan Borma. Añárattú ekkán Bangladec asé. Dháka dháka asé de dec, iín loi dá hotá hoibolla ekkán cesta gorón sa. Iín añára ettefak óile, sulluk óile ói faribó duwa. Ya Rohingya 40 lak Rohingyattú ekkán, 40 lak Rohingya duccán ofis ono, ze fottú thiañ hossá gorí ore honó decor mazé gorí gorí no fari. Duniyar mazé lekaleki goríbolla. Oinno koumottú uggúa uggúa gura gura organization ottú asé, 10cán ofis, 20an ofis, 30cán ofis, full time ham gorédde. Tóile Mogottú yó házar házar asé. Decór bútore asé, decór baáre yó asé. Mondor añárattú zar boitta tete ziyántu fare, enantu nizor time di, nize duk gorí, duk goittó zai, ham gorí baade time nelai ro, bokto nelai Rohingya koumottú gora fori. Rohingya koume nize baze koumor hífazotolla samajottú ezone 1 tiya 1 tiya dile, 10 tiya 10 tiya dile, uggúa manúic, 10cúa manúic 20an ofis bogorai di fari, no fare de no. Montor diti manúic ibáre kela diyo, ubáre kela diyo, en kela óiye, on kela óiye, hone lodde, hone dedde buli hoi ego dodo, óito no de koum ibá. Honódin nizor koumor torkilla dase gorí no faror. Kucíc goror, montor bái zagói, en ói zagói, on ói zagói. Toi keén óibo? 40cán ofis, 50cán ofis, koumor ham bana duniyar mazé lekíbolla, full time ham goríbolla, endilla yó nai. Toi hátalla, ódode añárar babute so, añára hon halotor mazé, hár ek kadar mazé. Oinno koumoré so, toi hátalla añárar bicí goribi halotor mazé añárar koum, bicí dukkór halotor mazé añárar koum. Zeddúr faro eddúr modot gorón, zeddúr dase mili faron eddúr kucíc gorón. Noóile koumi bái ono militarir mazé yó zodi ki modot di no faille, foicá di no faille, tiya di no faille, holom habosor ikká yó no faille, uikká yó no faille, toi yiánor mazé koum tiyalla dase gunári din bordac gorí, tarfore endilla mosola ókkol ói aiyé. Aró nizor koumoré nize hosúri tuaraili fottí din social mediar mazé, WhatsApp or mazé, eçe oçe. Híin loi fori tákile fottí zon, ebbáiyor ar ebbáiyor hóraf ówa mazé. Toi uti Moge yó dode añáráre hóraf ódde, Bormaye yó dode añáráre hóraf ódde. Añára hodún maincé dase tarár babute duniyare leki farir, zanai farir. Toi kiyólla nizoré nize, nizor koumoré zananor mazé time zargói de tálla. Zodi ki tarár babute ba zanaile beggúne ek ham goillé, hár ek hotá zeén tará gorér, toi tuáñr objective edde mission vision clear óibo, tuáñr koumottú foóñsiti rasta saf óibo. Toi búl óile maf gorí diba báiyain. Beggúne cánti edde ettefaki aníbolla kucíc goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.